Jahecháta hína ko'ág̃a mba'éichapa jaipuru ñande kámara. Ñande equipo, ñande aparato oguereko mokõi kámara. Ko'ápe jahecháta hína peteĩ cámara frontal, orekove hína peteĩ agujerito japilla hag̃ua. Ñañantende arã janohẽta jave, ponéke ñande po omo'ã chupe. Ha hapykuépe avei oguereko otra cámara. Péa na'apete hína ko'ápe, ko'ápe olado avei opyta. Ha entonces jahami la ñande cámarape. Kóa jajopýta chupe. Ha la ñande aparato oguereko kóa cámara renohẽ hag̃ua foto ha kóa cámara regrava hag̃ua video. Ñande janohẽséramo peteĩ foto, péa hína ko'ág̃a oguereko hína pe cámara amoite hapykue lado-gua, entonces jajopýta chupe ko celeste'i oĩva ko mbytetépe, upéa ajopy'arã la enohẽ hag̃ua la peteĩ foto. Pépe ñanohẽ peteĩ foto. Pero por ejemplo ñanohẽséramo ñande cámara ñande rova gotyo lado opyta, jajopýta chupe ko'ápete oĩ hína peteĩ cámara ira'anga ha ovolea hag̃ua ñandéve la ñande cámara frontal jaipuru hag̃ua. Péa por ejemplo jahecha hína la persona ograva ñandéve ha ñanohẽmi chupe peteĩ foto. Bueno, ko'ág̃a jarovajeýta la ñande cámara amo gotyo lado.